Engka danau koro aga semacam pulau di tengah tasi'e, okkoro monro makkasiwiang, 450 taung. Jadi nillaui ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh Puang, wafatkan saya dalam keadaan sujud dan bangkitkan saya dalam keadaan sujud." Tarima paddoanna. Padahal wafat dalam keadaan sujud. Apa yang terjadi? Makkeda si Nabitta, iyero tauwero nillaui ri Puangnge, engkani malaika'e, makkeda Puang Ta'ala, "Eh malaika'ku, patteruseng attama suruga iye tauwe nasaba pammaseku." Menolak iyaro ataero. "Eh Puang jolo, meloka tama suruga nasaba pakkasiwiakku." Makkeda, "De, tamaki suruga nasaba pammaseku." Makkeda, "De Puang, meloka tama nasaba ibadaku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Siattaukki makkasiwiang?" Nakkeda, "Padatuka 50 taung." Keda, "Taroni, melo yangka itu padatu 50, merita siaga angke'na." Jadi itimbangi ero amala'na padatu 50 taung sibawa matanna siwali. Nappi siwali. Matana mopi ero matae. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyako itu pakkasiwiammu padatu 50 taung meta tama suruga, de nasiangke suruga. Pabbereku bang okko lino, depa nulle siangke itu pakkasiwiatta." Makanya, dua tu nassabari tauwe natama suruga, Pak. Aga ero? Addampengenna Puangnge sibawa pammasena. Katonga-tonga tu tau nataro jama-jama we. Ega. Loro sinaseng. Isenna bangassara tena si, mingo muga tu kuro. Alena de namainga, nangka pabbange nasa de namainga. Engka ga pabba de namainga. Itu jama-jamang itu, Pak. Makanya pula kili sumana ki kiri tanga. Jakkamma lebih mendahulukan dunia daripada panggilan Allah. Hati-hati ki. Apalagi ko makko masigita, subhanallah. Iya ko pangobbina tolinoe, makkedaki matanaki, matanaki naseng punggawa ustaz. Siaga ji narekko punggawata, siaga. Terrekeng gere. Siaga narekki punggawata, pole ka umrah, pole ka aga, siaga engkane umrah e. Nanappai ci jolo teppuangki na de tulle mangka iro pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya bang matata dua lica itu, Pak, siaga engkana. Tulle mangka. Dua lica mata, tapi wae. Tongengi dua lica, tapi oh, tanya apa tu? Iya nih, kajokka-jokka, kamata-mata, katama-tama, iya. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang kena masai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemokki si nawariang umur malampe, iratte si bulan Rabiul Awal, walaupun sekarang ini sudah masuk Rabiul Akhir. Sehingga to padengkasi maddeppu-deppungeng ri onrongnge untuk papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan to pada mala bokong, to makkacio okko Nabitta, mammagi-magi na to pada salama lino, lebbi-lebbi ri akhira, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Iyaro yakin makkeda seddimi tu akkatta idi maneng engke hadire ri onrongnge. Aga kattata pada melo manengngi salama lino, lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Na iyako meki salama engka jaminan. Aga iyaro akkacueri Nabitta. Magi wakkeda jaminan iyako yaccueri Nabitta salamaki, nasaba Puang Allah Ta'ala suroki. Iya. Denre ayat ubacangaki, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu uswatun hasanah. Akkacioreng kaminang makanja. Magi Puang Allah Ta'ala nasuroki makkaciori Nabitta? Makkeda iyanatu Nabitta, depa gaga to mulle pacauriwi ampe kedona lettu iya essoe. Depa gaga. Tania bawang Puang Allah Ta'ala mangakuiwi. Tolinoe mangakuiwi, namo ero tolinoe tania bawang sellengnge. Amo tania selleng juga ada yang mengakui Rasulullah. Engka tau seddi malai sara, nacata iyaro 100 tokoh. Ternyata Nabitta Muhammad termasuk tokoh terbaik sedunia. Siapa yang mengakui? Non muslim. Tania selleng. Nah, cuma perlu dijelaskan, saya di mana-mana ini selalu menyampaikan, makkeda iyaro yasengnge maccio, de to tu na mesti pada-pada. Apa iya kongka mi maccio ri Nabitta nami pappadai, taddampengka de tullei. Pura memang ni. Ciddine teppu tu riwala. Contoh, tadi malam saya di Amparita. Kamponna Tolotangnge monro ka mammaulu wenni. Itu bukan di masjid. Ya, ada tempat itu di luar masjid. Idi dene yulle larie. Tapi jokkaki idi, nekia lalenna moyola, maccio matoto asenna. Contoh, iyatu Nabitta ko massempajang penniwi, kaminang cedde patajjang. Massempajang tahajud iye. Niga napura mattahajud ko patajjang. Apa iya mangaku memang na de nengka. Itu. Iya mua ko pamenne pura. Pamenne. Jadi ko engka seumpamanya moto mattahajud, sini temu tau bikin kajari, silalona talinga, tappa mangaji masigi e, selama azan belum dikumandangkan, masih bisa kita tahajud. Mangaji masigi e. Silota talinga, tappa mangaji masigi e. Atterruni mala wejenne. Terus to tettong mattahajud. Usalli sunnatat tahajjudi raka'ataini lillahi ta'ala. Labai sirakang bangngi tauwe. Maka selesaikan tahajudnya dan segera berdiri witir walaupun satu rakaat. Jadi ko yulle malai 4 menne na duang rakaang, Nabitta patajjang, idi 4 menne, maccioni tu asenna. Nah, itu sudah uswatun hasanah. Nah, insya Allah. Ya. Seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke hadir. Jadi, iya riasengnge maccio itu tu mesti pada-pada. Ya, yang penting lalenna moyola, insya Allah. Ya, engka tau podangnga makkeda, "Mari majjanggo, Ustaz." Ini sunnah naseng, sunnah. Kada kaya pura coba-coba peloro janggo ku makalele wita. Desa di sikenang majjanggo. Jadi utanai makkeda ka ega jero sengnge sunnah ciddi miga. Asal mega. Itu termasuk lo masigi sunnah Nabitta itu. Mau tetangga bani massempajang sunnah Nabitta. Jadi pole makkeda kaya ridi kasiaki mattahajud siminggu. Rasa de nengka pa laku. Waseng pokok mani tahajud aga sedde topa. Ada sunnah-sunnah yang lain. Ya ko de nyule maccu dulu cidina sidi, apalagi sengnge sunnah, lengi tu sinna, lengi wajib. Iya ko sunnah ipagau'i, makkiappalangngi, dene pagau, de to namarigaga. Iya ko wajib majjanggo, engka metto wita tau, Pak, de metto nulle tu janggona. Jadi ko melo iwajikang ero majjanggo, wah, mega tau kasi masessa. Nah, itu. Ini saya ingatkan, Mas sekalian. Nah, seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ale malebbina Nabitta, Puang Allah Ta'ala pakaraje pakalebbii wettunna melo jaji. Ih, Nabitta tu memang orang hebat. Ya. Iyaro wettunna melo jaji Nabitta, mega kajadiang, engka to api okko Paris, engka makkeda massebbu taunni tuo iyaro gagaero, magi na me jaji Nabitta peddi bawang iyaro gagae. Yang paling hebat, engka pasukan bergajah. Natarangka Puang Allah Ta'ala nakorang itu, nabaca nangi pengaji. Magi ro pasukan bergajah, iyaro pasukan bergajah ero yasengi pimpinanna Abraha. Nattuang alena, Pak. Jadi rencanana melo ruttungi Ka'bah e. Maka rencanana, jadi naarahkan iyaro pasukan bergajana ro, gajana, engka gajana kaminang maloppo, asenna ero gajae, taddampengeng ka engka ma pada-pada asenna, tania tu idi. Iya, Gajah Mahmud. Asenna ero. Apa okko Amparita, lamu di mati ni ro Mahmud, wenni ko ro Amparita. Makkeda mate ni ro Mahmud. Iyaro Gajah Mahmud, iyanaro gajana Abraha paling maraja, naharapkangngi ruttungi Ka'bah e. Ternyata iya gajae lettu yolona Ka'bah, nissengngi makkeda bolana Puang Allah Ta'ala iye, matteru bammi seppo suju. Siladde tukang pawanna babba, de namelo kedo, magai, naissengngi makkeda bolana Puang Allah Ta'ala iye. Padahal iya tidak bisa terjadi. Bahkan justru makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Aga de'ga mite Puang Allah Ta'ala bertindak okko pasukan bergajah. Magai? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Ama narancanakan ro, mereka sia-sia. Magai? Wa arsala alaihim tairan ababil, kiringngi manu'-manu' Puang Allah Ta'ala yaseng burung ababil. Magi ro manu'-manu'e? Tarmihim bihijarah. Pada makkatenni tekke tana. Ini terbuat dari tanah liat yang terbakar. Iya ko naddempereng iyaro malleppo pada bonge. Nah, apa yang terjadi? Iyanaro manu'-manu' ero pada malempeki ro pasukan bergajae, faja'alahum ka'asfim ma'kul, hancur ero pasukan bergajae ro pada daung-daung pura nanre ule. Hikmah yang pertama. Meka podakki makkeda namo pekko tanrena jabatatta, mo pekko egana duita, aja lalo tallupai Puang Allah Ta'ala. De tulle namo siddi kampong melo mewe Puang Allah Ta'ala, de tullei, upoda memenni. Makanya tu Bapak Biang hadir, iya ko to mabbicara, ipakanjakiwi, aja na samanna maka dega tau yasetta. Pangkatonga to itu mabbicara, Pak, wai, degaga. Alena battau. Melo te pangelli pelo, de to ga duina. Ai, ko goje tu. Makanya biasa contohkan, iya ko engka to sanju-sanjukki podangi makkeda, "We, accana anak tokko assikolangi Pung Haji." Jangan justru takkalupa, "We, accana anak tana sahe." Nene namupa iya tu nana. Macam itu. Iye. Manami tu naseng itu. Ai takkalupa sappo tai. Yang ringerra ko sappo. Itu. Makanya mau bilang hadir, iya ko engka to sanju-sanjungi makkoro, jangan sampai takkalupaki. Apa duang rupa tu nassabari tena masolang. Bicaranna sibawa pangkaukenna. Nih. Wih, kanja'na seta, na sede metto kacau kan di ko paggalung ko. Riolo mupa na riolo. Racung asli metto pake. Ite, de na wedding. Tong makkedaki justru, we, pammasena kasi Puang Allah Ta'ala. Encabana tania pammasena Puang, de gaga. Siaga tumi je ulle te idi, Pak. Siaga je tataneng. He. Sedangkan lagi manessa makkeda purani reke, makkeda siangngesso meni je sangki. Wih, de gaga. Bali bolaku. Kai, macawe ki mappasangki kapang tu, nasessesso duang esso endi, cawe tu mappasang kai. Macawe tu duppa gaba. Sekarang siminggu siruntu kai. Siaga moi sanna nasendo aja takkada. Lempa i panrengnge. Eresengi panrengnge ri jana amparita. Jadi nase, to mallopi, nappa to luppa curu, nappa to massangki. Namero nasa dessa kada galukumu garo sangke pa nasa. Daje napita. Iya miro nasa walang di. Padahal makanja niro rekenna, sessu duang essoe, wedding jaji pura toni reke makkeda matu ko menre siko akko welli, tapi de napoelo Puang Allah Ta'ala. Iya ne. Sedangkan yanre ni gagae belum tentu bidalleta, Pak. Menderita mani ko sumpangi tu tallua. Itu. Magi tania dalleta. Jadi aja lalo gaga takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Turi parengngerrakki je. We, madisini gere sappota, nasa we cabana tadi anu seppungi labai. Te. Takkalupa ro. Mimana ni gere itu, yanu mana tu jappiwi pammasena Puang Allah Ta'ala kasi na malomo massu. Cocok iya. Cabana tania kasi yanu seppu-seppu pammasena Puang Allah Ta'ala malomo massu na, ya, ini cocok iya. Tapi ko makkeda, ai, cabana meto tania anu labai. Ya. Samanna iyaro yattuang iro ini takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Makanya itu agamata pura manenni Pak Guru. To majjanci mi bawang paccioi, insya Allah. Kemelo sappo, asettumi jolo mabbalu bembe. Makkeda sappo, nakkeda mono insya Allah, nasaga insya Allah na bembe pasa yolo. Burruna. Aga binasa lo, insya Allah, bembe wakatenni, pasa yolo. Senna napajokkani mau terru, depa nalabi pasai bosi loppo. Tona ko bembe na bosi. Iko pajago. Gaga. Ta terri bembe. Degaga tu pasai. Sengkalinna engka lisu lari lepa macinong. Makkani sappo na siaga moli na bembe itu na seddi aga leppa maneng insyaallah. Tepa. Yang sering WA, yang sering WA. Saya Coba cek kalau ada saya punya WA itu. Kalau ada yang tanya, "Ustaz, adakah jadwalnya tanggal sekian?" Saya bilang dulu apa? "Insya Allah, iye." Jangan iye dulu, baru insya Allah. Itu namanya mendahului Tuhan. Dengerangi ro, ah? Terutama ro pappessabu. Ko witai jago maneng mappessabu iye. Jago maneng ma-WA. Ah. Pada to ko engka to marengngi agaga. Aja na to makkeda jolo terima kasih, nappa alhamdulillah. Iponriolo jolo, alhamdulillah, terima kasih banyak. Ka itu pammasena Puangnge nalalengi mi tolino mantara dalleta, kan begitu. Yakkitaurengngi aga naseng gurutta, aja kamma to makkeda terima kasih, nappa alhamdulillah, iyanatu namarommo engka tau samanna matana okko tolinoe nokko Puang Allah Ta'ala. Apa mega wita to mauke, Pak, samanna je mito ko punggawana nokko Puangnge. Iya ko punggawana mobbi na moji tengnga benni. Tapi ko Puangnge gora ko masigi, "Hayya 'alas shalah." Takkitta mi si. Hi, lurus si. Katonga to tu tau nataro jama-jama we. Ga. Lurus si naseng. Isenna bangasara tena si. Minge muga tu kuro. Alena de namainga, nengka pabbangnge naseng de namainga. Engka ga pabbang de namainga. Itu jama-jamang itu, Pak. Makanya pura ki lisu maneng ki kira tanga, aja kamma lebih mendahulukan dunia daripada panggilan Allah. Hati-hati ki. Apalagi ko makko masigita, subhanallah. Iya ko pangobbina tolinoe, makkedaki matanaki, matanaki naseng punggawa ustaz. Siaga ji narekko punggawata, siaga. Tarekeng gere. Siaga narekki punggawata, pole ka umrah, pole ka aga, siaga engkene rumrah e. Nanappai ciddi lo teppuangki, na de tulle mangka iro pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya bang matatta dua lica itu, Pak, siaga engkena. Tulle ga mangka. Dua lica mata, tapi wae. Tongengi dua lica, tapi oh, tania apa tu. Iya nai, kajokka-jokka, kamata-mata, katama-tama, iya. Mega to tau nasolangi tu mata, ai. Anyapa to. Cucu me, Puang. Napa lah tu pasik, napa lah. Coba. Nappai dua pai. Makanya engka seddi tau maccuritai Nabitta ko Madinah, makkeda engka matu seddi tau millauwi ri Puang Allah Ta'ala, wettunna rutu makkeda, "Eh, Puang, wafatkan saya dalam keadaan sujud dan bangkitkan saya dalam keadaan sujud." Iyaro parelluanna. Ternyata tarimai paddoanna, 450 taung makkasiwiang tau. Ini bukan umatnya Muhammad. Nabitta curitai okko sahabat e. Makkeda ada umat terdahulu, 450 taung makkasiwiang, engka danau koro aga semacam pulau di tengah tasi e, okkoro monro makkasiwiang, 450 taung. Jadi nillaui ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, wafatkan saya dalam keadaan sujud dan bangkitkan saya dalam keadaan sujud." Tarima paddoanna. Padahal wafat dalam keadaan sujud. Apa yang terjadi? Makkeda si Nabitta, iyero tauwero nillaui ri Puangnge, engkani malaika'e, makkeda Puang Ta'ala, "Eh, malaika'ku, patterrusengnga tama suruga iye tauwe nasaba pammaseku." Manolak iyaro ataero. "Eh, Puang, jolo, meloka tama suruga nasaba pakkasiwiakku." Makkeda, "De, tamaki suruga nasaba pammaseku." Makkeda, "De, Puang, meloka tama nasaba ibadaku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Siattaukki makkasiwiang." Nakkeda, "Padatuka 50 taung." Keda, "Taroni, melo yangka itu padatu 50, merita siaga angke'na." Jadi itimbangi ero amala'na padatu 50 taung sibawa matanna siwali. Nappai siwali. Matana mopi ero matae. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyako itu pakkasiwiammu padatu 50 taung meta tama suruga, de nasiangke suruga. Pabbereku bang okko lino, depa nulle siangke itu pakkasiwiatta." Makanya, dua tu nassabari tauwe natama suruga, Pak. Aga ero? Addampengenna Puangnge sibawa pammasena. Makanya tau usaha idoe. Tapi engka to menjadi salah paham. Nasiko makkitu saja bantu massempajang, ita aja bani pammasena Puang. Nakapekko carana namaseiki Puang ku sarimunri, okko lagi lino de namaseiki, keda aga buttina ko de muli massempajangi. Pammase topa itu, Pak, lauwe lagi masigi pammase, Pak. Tengkelingi, Pak. Tania pammasena Puang, de tu tame masigi. Ini tu namaderri engka tau makaloppo serru matana, de nengka nilito ko masigi. Tengkelingi. Tania tu aloppongenna tau agalakenna namarommo tama masigi, Pak. Yani, tania to amegangenna waramparanna tau namarommo lo masigi. Tania to atanrengenna jabatanna tau namarommo lo masigi. Apa le? Pammasena Puang. Kita semua yang hadir ini termasuk manusia pilihan. Bennengngi de tamateppe, engka nengka nabitta de talo mammaulu. Mateppe mi makkeda engka nabitta, na iyaro yasengnge teppe pammasena Puangnge narikki. Meka mope ka selleng ko tu palena mateppe. Makanya tabe, de tu na iya manenna sellengnge mateppe. De to na iya manenna to mateppe mi tau. Makanya beda itu muslim, mukmin, muttaqin. Tellu penangkakang ko Korangnge. Muslim, mukmin, muttaqin. Yasengnge muslim selleng. Yasengnge mukmin to mateppe. Yasengnge muttaqin orang bertakwa, to mannini. Engka selleng belum tentu mateppe. Kegero, ina dina sempajang pada salama. Tania to mateppe itu. Engka malisu pulangi lakkenna. Kede tanaki kede to mateppe, kede makkeda ustaz e, Muhammad. Itu. Kegene pale selleng mateppe, de namitau. Nah, selleng sa mateppe, rajin lo masigi massempajang, tapi ko loi mabbalu, nalangga ola'na. Nakurangi metere'na. Iya ko lo galungnge napaccolo wae nabali galunna de nillaui. Engka to turi male sara mitte tello iti'na tauwe. Dega pabbici nangi, Pak, dega pabbici. Kesengamma kapure bici de. Sideppe mappasecca tapi de to nakala bici ka lemmi curita. Makkeda pangitte tello ukkurue, kampong ka pole ukkurue. Daripada nasa makebbung, alasanna iyaro, alaku maka nyameng iti pake to lalo ko wirinna dare'na tauwe irita silokana mananre panni ke daripada nanre panni yalasi. Wih, kanja pa tollo sesse dare'na tauwe. Irita kalukuna te taddenna daripada nalai tauwe lebbi ko di malai. Intinna ina tania anu ta aja je talai. Tabe si minta maaf ini. Niga masolang, nomoro siddi idi masolang, yang kedua wijatta, yako nanre beneta lakketa maccumana masolang. Gampangnya mitu, Pak. Makanya ko meloki maba sekalian, ina tu namaderring kata turi ranaka ko bolana. Ko mopi lino turi ranaka ko bolana. Pekko tana turi ranaka nasaba turi anu haram ittama ko wettanna. Makkeda gurutta Imamul Ghazali, siapa yang sering masukkan barang haram pada perutnya, maka tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Saya minta maaf. Pajai lalo lo mitte tello itu. Makkeda tosi alasanna pangitte kalukue nasajitte mi, Pak. Alakku namotu punne kaluku nitte tomi. Katadanna jolo. Ini tania kaluku taja ji talai. Iya. Manessa mo? Manessa mo, Bu? Ya, ingerero. Ina tania anu taji talai. Iya makukke we, manessa-nessa ji na tau ai. Naisseng. Tania je bakaluku tedde makukkue, Pak. Engka lalo aga tedde lakkainna. Panga tau? Itu biasa teddeng anak-anak mi. Makukkue engka tau tau loppo. Aku le tama teppa, aku tani ko pakaua. Lessa mana tu pakaua ye. Engka tedde lakkainna mage na selingkui. Itu data di Pinrang itu, melo to tasisebbu tau masyarakat apa sih tau pakaua. Iya. Tai. Lo kasoppi makko to. Okko Sidrap, makko to. Melo tasisebbu tau masyarakat, Pak, Bu, sitau. Lo ka Wajo, liwa pa Wajo. Melo 2000 berkas antri, okko Wajo melo masyarakat. Makanya di sana itu dia betul-betul perketat itu. Iya. Nah, termasuk di situ penyebabnya perselingkuhan. Benar? Jadi tajagai lalo lakkaitta. Apalagi ko magaretta-garetta ya ini kecece itu. Ala mo deceng ya dio magaretta. Saya minta maaf ini. Kembali kepada persoalan sininna tomatoa malebbi ke hadire. Inna akramakum indallahi atqakum. Yasengnge mannini, makkuye. Lengngi tu mitau, lengngi manini. Nah, yasengnge mannini, ko runtuki dui okko yawa bolata. Itu, 100 ji sebbu. Ko dicella ji tu serru matae. Tau makkeda, wah, niga dui. Iya ko tau mannini nasadde patama masigi e. Iya pale ko duiku, ya lolong appalanna. Ako tania duiku, arengngi appalanna pappunai dui. Iya ko to manini. Tette napatama. Iya ko to dena manini sai. Yawana je bolaku e. Ai, duiku je iye. Nalai. Iya ko duita mu amakki, tapi ko tania duita. Coba gare. Iya ko manini sedde, abbere ko masigi. Iyaro yaseng mannini. Engka cule-cule, nasai. Sigarusu te kore. Kele aga kele letto. Dega macina sai. Taro mi tolla, oh, iya ko makanya-kanya to monro. Iya ko to manini nasai de metto ni Allah sappo. Biasana to 90 persen makkecule-cule makkeje tu ai de gaji makkette. Iya, aja bano lo, ya ko mannini tau e. Makkero. Nah. Jadi ini saya ingatkan, insya Allah bahwa biasa ini tau-tau bikin. Jadi yang tertinggi nilainya di sini adalah inna akramakum indallahi atqakum. Seterusnya. Jadi, lisuki pemeng persoalangnge Bapak Ibu yang hadir, makkeda aja lalo gaga mattuangi alena, masolaki ko tallupe Puang Allah Ta'ala. Tania bakkolino, matu seri monri. Iya, sedangkan Bapak Ibu yang hadir, iya ko to amateang, berdukaki. Biasanya kan ada yang menangis, meratapi mayat. Bukan hanya menangis, tapi dia meratapi. Mate ambo'na, "Weh, mate ni ambo'ku, de naga panri. De naga panri, Kak." Itu tidak boleh. Itu, makkedami bawang, "Weh, maji kasina ka mate ambo'ku, weh, de naga kasi panre, Kak, de naga manu, Kak." Tidak boleh. Ini namanya sudah meratapi. Aga naseng Nabitta, "Laisa minna man darabal hudud wa syaqqal juyub wa da'a bi da'wal jahiliyah." Makkeda Nabitta, "Tania ummakku, niga iyaro tau engkai leppa-leppa ulunna, nasope-sope pakeanna, yaregi gora-gora." Itu namanya meratapi. Iya to makkengnge ewe, yakko engka ratapiwi orang tuanya begini, seterusnya pura matu ilemma, engka bo pura baca, ipoppangngi iyaro nangnge ambo'ta okko malaika'e, nappa ipoda makkeda, "He, idi ga pale nassabari ana'ta nanre? Magi nallupai tapodangngi wijatta makkeda Puang Allah Ta'ala tu. Degaga malengngi anre ko tania Puang Allah Ta'ala, degaga." Makkoro Bapak sekalian. Iya, jadi ini satu pembelajaran luar biasa buat kita semua. Iya, jadi iya tamangengnge suruga, tabe, itu karena ampunannya Allah dan pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya manenna mangaku iyaro makkeda, "Kita ni timbangenna matata, yase'pi angke'na pabbereku nitu pakkasiwiatta pada tu 50 taung." Padahal mangala, "Eh, Puang, patamana suruga nasaba pammaseta." Nah, iyaro. Jadi iya makkukkewe dua yala sara, addampengenna Puangnge sibawa pammasena. Nah, ina tu yampengngi paddoangenna tomatoae, dua tomi tu ise'na. "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma." Dua mi tu. Taddampengika Puang, taddampengi toi indokku ambokku Puang, warhamhuma, amasei toi indokku ambokku Puang, kama rabbayani shaghira, pada-pada toha batena makkamase mampika wettukku biccu. Dua mi tu ise'na. Makkototu ko to massempajang to mate, "Allahummaghfir laha warhamha." Taddampengi Puang, tamasei toi. Nah, ini riasengngi maddampeng-dampeng. Iya tu dosae ka dua rupa dosa. Dosata lao ri Puangnge sibawa dosata padatta rupa tau. Kega kaminang marejjing. Iya ko dosata lao ri Puang Allah Ta'ala, iya tu ba tongeng-tongeng moki insyaallah. Naddampengi Puangnge, mope ko loppona dosata. Iye, asal toba tongeng mokki, naddampengi Puang. Tapi persoalanna, dosata padatta rupa tau itu yang paling susah. Popoda memang ni, marejjing tu burasa padatta rupa tau, aja lalo tappoji-poji ro peddi ri atinna tauwe, yage tauwe, ipattanro-tanro tauwe. Hati-hati ki, susah sekali minta maaf itu. Makanya dalam Al-Quran itu tidak ada perintah minta maaf. Tidak ada. Yang ada hanya perintah memaafkan orang. Engka tu acara ko pura malleppe tau e. Aga senna? Halal bihalal. Ah, iyaro terjemahanna halal bihalal, saling memaafkan, bukan saling meminta maaf. Magai marejji tu millau dampengngi, na iya maddampengi tau e. Tengkalingai. Tolong millau dampeng, taddampengi ka sapa sa, addampengi alemu ni ka suro ko, magani. Agani pagau. Tucuru-curu na woi taddampengi ka pong aja, addampengi alemu ni ka suro ko. Sipa'mu, manu, manu, manu. Idena. Te. Yaregi to mello-mello dampeng, kegi lo punna bolekeng, kere magari, pura kasi biasa witte tellu iti, nande engka lo dampeng. Nasai, laba lo sompeng di. Bukannya kiwi ni paringarata, siaga tellu pura tite. Tania bapang ite tellu e, Pak, aringarang-ngaraki gere. Niga pura massikola koe, tattellu jalangkote, nanre ciddi mi nawaja. Hai, mega wita macawa. Amoe monri je wita. Kato, rekeng ni gare pae tellu taung massikola turi manre jalangkote tellu tacciddi mi nawaja. Jadi mega tau matu ipasiruntu anak sikola sibawa pakkanting. Makkeda pakkanting la iya manna ji pale manre jalangkote de nakamaja. Aga nakareba. Depa nappa SD 6 taung, menre SMP makkoto. Paturi lulus si, lulus si. Senna menre SMA la Indomie tanana jalangkote. Semua diperkarakan, Pak, tania cawa-cawa ye. Jadi melo-melo dampeng. Seumpamanya, di apa gaga? Engka mo rapa ko makkeda, engka kore. Beko makkeda, wih, mate ni. Oh, iya, dena. Ah, kena tu. Makkeda, Pak Kiai. Loni sappai jolo iro pabbalu bandangnge. Kan melli bandang tellu, ciddi mi nawaja. Kede pikku carana, sa iyaro pabbukuna bandangnge, wappijakengngi dua yawana mejangnge. Kan mallita bandangnge to. Jadi makkeda pabbalu bandang, sia bandang tanre na, kan ciddi mi ke. Iyaro pabbukuna dua yawana mejangnge munri wappijakeng. Sekalinna matowe iye tauwe nakennai dalle. Nakenna te hidayah. Nawa-nawaini ro bandanna dua kali, iya mana bandangngi dua solaing ka matu. Jadi makkutani ko paki, makkeda aga na je lala wedding wolai. Pura ka manre bandang tellu ciddi mi waja. Iyaro dua pikkuni caraku. Melo ka mangkai siddi bandang 1 juta ko engka mola lagenna. Makkeda paki, loki sappa pabbalu seppulo na sappa makkeda mateni. Makkeda paki sappa anakna nasa siaga sibakku silettukku tane naseng, diga misseng makkeda engka ga anakna ero pabbalu bandangnge. Kede pikkuni pale, makkeda pakkubanni pale. Patamani tu masigi e 2 juta, kasi di bandang 1 juta. Nangka gangiro kasi, onro melona, Pak, masarang kasi. Nakenna-kenna tu dui, kede taroni. Patamai naseng masigi ero 2 juta, dua bandang. Taniakengngi appalanna patatteppai okko pabbalu bandangnge. Tero, kato ibu-ibu pole pesantrengnge. Nasaiya anakku stase mega ladde ni assikola nonro. Capaja ukkue pura sikkue, pura sikkue. Jadi utania kada kaga memang je najama ambo'na. Nakedai, akko muatu. Maka aga iyaro naseng addisseng muji ka bapak laku de wissengi. Pangkatini ini naga maccio. Akka ka de wissengi, kada, ai, iya moji tu, Pak, mega najama tau ka aga iyaro. Nasa tapi sadar ni, Pak, toba ni nasa ka jolo je. De pa je mupodangnga. Tapa makkeda toba ni. Ka jolo, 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 jolo. Aga nasa tisseng moji ka, Bapak, kataroni pale wissenni. Tapi nasa toba ni, Pak. Jadi makkeda ka, pekko carana toba. Makkeda iyaro naseng, Pak, ko mattengngangngi makkalawa, nabatta weloni masigi, Pak. Alaku oke, nah, kalingai. Iyaro lakku yasengnge toba, iya ko dosata lo ri Puang Allah Taala cocok itu. Tapi iya ko padatta rupa tau, warengngi contoh, warengngi contoh, ka contoh mi alaku welekki iye. Kede aga ero, Pak, maka contoh, yalai sandala'na tauwe. Manyaloki masigi to. Yalai sandala'na tauwe. Yaseng ale toba, itu millo dampeng ukkuro punne sandala, palisi sandala e. Makkeda manero ibu, mawatangi, Pak. Kaga watangi nasaba, dina ji naseng, disa kena siaga sandala nala. Napahattero bacaku ro waseng ro. Contoh sandala mi tapi napahangi kade migala lagi sandala nala, Pak. De naseng disseng makkeda tania sandala maksudna ro bacana ro. Ih, mega ladde ni kasi tau, tau pamamu tu kapang. Ya, ini Bapak sekalian, saya minta maaf dengan sangat hati-hati. Dunia ini sementara, akhirat. Cinampa mi pallino tau. To sukkuru ko irapi 70 taunna. To sukkuru. Iye. Saya jadwalku takziah paling sering di Pinrang. Dalanna tassiminggu, Pak, biasa ka tappa-tappa ni mattakziah ko Pinrang. Sengnge ro amati appa. Iye, engka, di apa ji nanu amateangngi, cabanna makkeda mappile umuru tauwe, wa. Oke, Pak Matoa mabbile, tadi apa nak bilang bicara umuru amateangngi? Makkeda iya jolo matoa, cabanna ilo tadi, kadian jolo matoa. Di apa? Mabbicara tuo mi tauwe. Cabanna mabbicara tuo mui, kayak de tu pabajangi di. Taro jolo ro muri-muri wilaba. Di apa? Mabbicara tuo mi tauwe. Engka silalona jaji na mate. Itu. Engka silalona kasi nappa SD na mate, SMP na mate, SMA na mate, katoro kasi 100 taunna. Nappa mate kato mangingngi mi tete, cia mate. Kadi panna tosi mate. Ero naturu mana Puang Allah Ta'ala. Mallupai Puang Allah Ta'ala, masolakki lino, lebbi-lebbi sari munrinna Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, jaji ale malebbina Nabitta. Nah, wettunna jaji Nabitta, sining tomatoa malebbi kengki hadere, tania tu amma'na pasusui. Niga pale engka yaseng Halimatus Sa'diyah. Nah, ada sebelumnya namanya Suwaibah. Aja nirekeng ero. Okkiro monro hikmae, wettunna yala okko Halimatus Sa'diyah. Iyaro Halimatus Sa'diyah okkoi Bani Sa'ad monro. Maddatu kilo ero jarakna Mekka lokkoro Bani Sa'ad, kampong-kampong. Ini bukan secara kebetulan, tapi ada hikmah. Magi Nabitta na Halimatus Sa'diyah wedding malai. Naeganna tau millauwi. Iyapa pasusu, iyapa. Tapi makkeda nenene Nabitta, lo poda memanni, dega duina. Makkeda maneng ibu-ibu e, ai, dega sarona. De iya umelo. Apa iyaro wettu ibu ko meki pahangi taddampengka. Iyaro wettu ibu mega metto ibu-ibu mala jama-jamangngi mappasusu anak lolo nappai waja. Itu sudah menjadi tradisi. Makanya orang dulu itu jarang yang menyusui anaknya sendiri. Termasuk Nabitta. Yapo Nabitta, di samping tradisinya orang Arab begitu, saya baca dalam Sirah Nabawiyah, yang kedua, iyaro Nabitta, nampeng kasi de nulle makna pasusui, iyako nariwasi anakna Sitti Aminah, dalam hal ini Nabitta, iyako napangkusi makkoi terrisi emma'na Nabitta, apa ningerrangi lakkainna. Akkeda la jaji tongi anakku digambokna. Itu rimassi nyawana kasi. Iyako nariwasi makkoi natanga-tanga si anakna, massi si nyawana. Padahinya, de nulle pasusui anakna. Di samping itu menjadi tradisi, diserahkan nih. Inaro Halimatus Sa'diyah malai. Ternyata apa hikmahnya? Halimatus Sa'diyah malai nabawai napassale kampong-kampongnge supaya Nabi jauh dari pengaruh. Apa iya tu tabe? Iya ko seddi pattangaku iya makui. Iya tu Puang Allah Ta'ala nappitangngi akuasanna dan itu melibatkan usaha manusia. De nompo bawang itu kekuasaanna Puang Allah Ta'ala tanpa melibatkan manusia. Contoh. Jaji ero Nabitta, laba lokoro. Iya ko idi kira-kira makkedaki, ai, namuji okkoro Mekka monro na Puang Allah Ta'ala jagaiwi? Tidak. Puang Allah Ta'ala memang mappitaka de alai sara anakmu. Passalai, nakennami pengaruh, terus di sana tumbuh dengan udara segar, jauh dari perkotaan. Padahinya Nabi tumbuh dengan sehat. Iyana tu hikmahna, Pak, anak-anak makkuke perlu ni pappesantreng. Iyana de ni passala anak makkuke, Pak, ni de karantina, ih, laba, poda memang ni. Aja na jo, aja ni waccuritaki di sama na muatu, iya nappi ji moto anak e, HP mitu mi ji na juru mata. Taniana wae, HP. Silalona ji mella makko, iya tappa HP si. Moje manre. Ma HP tu, siapa aja Pak, mu indo makko tu. Tapi coba di pesantren. Alhamdulillah. Pesantrenta khusus penghafal Quran. Moto ko subuh tette 4, tahajud. Sudah tahajud, menunggu sampai masuk waktu subuh. Pura massempajang subuh, makkapala anana'e. Makkapala lettu sampai duha. Purami massempajang duha, baru keluar. Makan, 8.30, jam 9 masuk lagi, sampai jam 11. Jam 11 istirahat, menunggu duhur. Tamai loroi, massempajang loroi, pura loro, istirahat ni, lettu assara. Iyaro waktu istirahat, Pak. Makkapala lettu tette 9.30. Aro pesantren terro ko Massepe khusus penghafal Quran. Jadi alhamdulillah ini santri kami nih. Wite mabbaju, ih, wajunna Al Hasyimiyah ya. Alhamdulillah anak kita ini termasuk santri kami paling banyak dari Pinrang. Alhamdulillah. Walaupun paling jauh dari Kendari, Makassar, Palu, Polman, ya, Bone. Nah, alhamdulillah, lebih 200 siswa koro. Pakkapala. Nah, iko pakkamajana, Bu, masempomi, 600 000 siuleng. Jolo je di petangkalingai. Pamacawan. Makkedai ero 600 000. Tassiddi kamara, biasa tallima mi anana, paling banyak enam anak. Setiap kamar ada WC. Setiap kamar ada AC. Mangasena na tekkor tani itu mata gabami itu mata. Iya, iya, AC. Itu macekke. 600 000. Katellu manre, ipattumbu tu pananae. Itu 600 000, Pak. Banyak yang bilang murah. Makanya banyak yang pindah ke pesantren kita, alhamdulillah. Dan kita di sana terus terjaga kebersihannya. Nah, kalau banyak pesantren kita lihat dulu, banyak pesantren jorok, insya Allah pesantren kita, insya Allah kita usahakan selalu bersih. Nah, termasuk alena tertarik dengan keadaan pondok kita, sehingga dia ke Massepe. Itu. Nah, itu. Seterusnya hadirin wal hadirat engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi, aga usahata di makkukkuewe? De nappitangngi akuasanna Puangnge narekko de talibatkan aleta malai sara anakta. Nah, na iya makkukkue ana'e, Pak, terus terang upolakki. Mabbali bolaki saloe makkukkue. Yasengngi mabbali bola saloe, masaraki koi sale anakta, loang mani dio, na malemma naga, kan makkoro, Pak, to? Contoh, iye. Masaraki ko sale ana'e, tapi ko caki masara, insya Allah, paggurui jolo anak tennange. Eto? Iya ko maccani nange anakta, namo mabbali bola kita si lempe siwanua, makkeda, "He, lempe kampota," nasai de masara. Magi macca nange anakku, insya Allah. Tapahani, Pak, to? Battuanna namo sibalole jae, iya ko mappahani aragamae, nissa pasile makkeda majai, iya madecengi, iya wedding walai, iya wedding de walai. Makkoro tujuanna. Sekarang ini pesantren mau bilang nanti, iya na de talai sare anakta, taniaki bakko lino. Lettu matu seri munri sebagai tanggung jawabta akan menjadi persoalan besar. Makanya sini di MZ mengatakan almarhum, tidak sedikit orang tua tidak jadi masuk surga. Kenapa? Karena lalai dari anaknya sebagai amanah. Tau pesantren ta, "Ustaz, de je ulle sale anakku." Daripada seri munrina Puang Allah Ta'ala. Lebbi moi makkukkuewe tanrasa-rasai anakta daripada idi matu napanrasa-rasa. De'na pada makkukkue pesantrengnge, Pak. De'na gaga anak mannasu. Iye, malo koro, Pak, ko meloki mallonri, de nasa sajanata, de pokokna makkapala bawang nisseng. Kita dulu mappesantren. Cuma itu biasa ko mappesantren enak, mega to tantanganna tu. Bali bolata, sijitta, we, mana ko mappesantren anak maka bela. Mali monennangi anakta, manu-manu. Wonennangi mi aro anakku lo patang pesantren, contoh, Pak, to. Iya, biasa ya, waktu ki mappesantren, wih, ganna cerita. Tanaji, Pak, bali bola, kalalu bali bolaku pulang kade kenro massikola, maka okko sanawiyah naseng lahe, diga sambungenna itu mo sikola. Makkeda kae roti, ipa je ko diga sambungenna. Ih, engka toro makkeda keluargae, makkeda, "Hai, tinki je napassikola matta, engka ko madrasah nasala, hai, de nambo mancaji pegawai negeri tu." Kalingi paro. Ih. Mana ko ko sanawiyah massikola, de namancaji pegawai negeri, de naga jama-jamammu. Makkukkuewe taggilingi. Alena no makkeda, ala sara-sarai nuremu na mpassikola ero. Nagili mau kewe. Jadi makkukkue, Pak, alhamdulillah pesantrengnge, subhanallah. Justru maccami bawa bang anakta, Weh, tengkalingai, biasa ni lolongeng kasi koro bu, tomatoa terri-terri. Magi nasa, weh, sukkuru kami anakku, Ustaz, mappassempajang ni pale kasi, weh, terri-terri kasi, emmana kade, nenena makkeda nenena, cabana manato mopi nene uranena, weh, hari de kasi nasa tassinggung-singgung ni mengkalinga, appona mappassempajang. Coba, neko taruntu anatta mappassempajang bau biang hadir, insya Allah maga terseddi perasaanta. Ini pesantren. Ikaliri tu kong kamakkeda, dega jama-jamana tiko mappesantren, engka kana jina jama-jamangnge. Iye. Istri kilo, Ustaz, bisa mendampingi jamaah umrah, jamaah haji, insya Allah. Alhamdulillah. Keppani mendampingi jamaah, barakkana sikola agamae. Dittu na mega issa, Pak, imur apa kade la, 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 la. Tidak. Tapi alhamdulillah. Suruh kilo mendampingi jamaah umrah. Jadi intinya mau ke ibu, talai sara na macca anata. Iya ko macca anata, sappa tu. Agi-agi, macca mangaji, insya Allah. Upodangenna nae makkeda ka appamo na monroi macca, de na nasala ko jama-jamang, mabbarasanji, macca mangaji, macca mappidato, macca tu mabbasara, de na nonro. Apa ina macca mangaji, macca tu mabbarasanji, pokokna najinna lulu bembe. Iya. Nengka acara yobbi siki, unri yobbi siki. Ko macca toni maccarama, woi, pammasena Puang Allah Taala. Iya, lettuka Papua, lettuka Merauke, lettuka Kalimantan, lettuka Kolaka, barakkana sikola agamae, Pak. Nolliki tauwe, ni kumi pikkiriki, Pak, biccu, mangka ji tau biccu lettu koe. Tapi tania biccu nanita. Iya, ini. Jadi oleh karena itu saya ingin memotivasi. Nappa ni insya Allah, macca bang massempajang anakta, na macca millau doang, pala ladde ni tidi tomatoae. Tingerangi. Ya, na macca massempajang, na macca millau doang, pala ni di tomatoae. Itu sudah aset dunia akhirat. Jadi oleh karena itu, talai sara anakta, insya Allah, meloki maccuri nabitta, aja mo tapappadaiwi ampena nabitta ro, neke insya Allah minimal naccuri ampe kedona nabitta. Sabbara, sempajang, ya, pemaaf, mabessa, insya Allah. Jadi oleh karena itu, saya berharap, sebagai yang terakhir saya sampaikan, termasuk melo pulakki degaga cokko tolo masigi. Bolana Puang Allah Taala talawi. Makkunrai orane loki, Bu. Buah. Ai, ciddimi. Loki mabbere jama, Buah. Ah, alhamdulillah. Manyameng toti sedding idi imangnge aga. Iya ko mega pabbere jama itu idi imangnge manyameng sedding. Iya mana ko tellumi tau yolota, sau. Aga tellumi. Pula bani makkeda palampuri. Ya bu jeko malampe, sau. Te, nyamanna ro. Nappani mega appalana tu ko tollo masigi. Mappammula jokka-jokka tabawa makke appala memeng ni to. Iya ko macawe bolata, cenne ni jolo. Kena appala talolongeng tu. Lattu siki masigi. Engka yaseng salat tahiyatul masjid. Yasengnge tahiyatul masjid sempajang pappakaraja masigi. Degaga sempajang pappakaraja bola, upoda memeng ni. Kala siro, lattu si masigi e, ini nakama tauwe, to makkedde to. Artinya apa? Salat di masjid tepat waktu. Itu makkeda ko bolana, belum tentu. Makkeda lebih afdal di rumah, loki mititai tepat waktu moga. Neko koki bolata, marummuki sita-sitangeng. Jolo, matupi, de topa. Melo massempajang mapella, de nabbajaju massempajang aga. Mapellai. De to kena semmitaki. Massempajang si makalasi na seddi to juga mitaki. Ya, koki bolae. Tapi ke masigi kere. Nabaca ipo i massilampa, lolongeng tokki appalang silampa. Apalagi ko makanja imangnge, de naji, Pak. Moje dua lampa. Manengka mana suarane imangnge liku-liku. Mana ko itu juru mallampu bawangnge. Calleko. Tassiddi meja aya to cau. Iyanatu parellunna masigi ta, tabe minta maaf ini. Mappammula pabbang pakanjaki to. Ko nangnge pada-pada ro pabbangnge nang kita kalinga nangnge tu. Masoli nangnge ero. Iya. Nappa nomoro dua nero, tenapa nomoro siddina. Okko barunai 7 juta wajarangi pabbangnge. Iye, tapi tena metto pabbang poso, Pak, tania. Hayya 'alas salah. Mabbukka setang asui. Makkeda jamaah dia Allah masigi. Makkeda semega asu. Coba gare ko makanja pabbangnge tappo mawakka mi tokki tu seddi to. Ih, makanja tu di pappassempajang, we, manyameng mi tu seddi. Mapaccing toni masigi e, makanja tu na jinne kenna. Ai, de na jiga. Jadi talai sarai. Kalau perlu bayar. Pak ya? Bayar itu mappamula cleaning service, bayar. Turi mapaccing ina tu nangka masigi, makurang mapaccing WC-na. Megangngi je de na mapaccing, Pak. Asera pulona perse je masigi. Ai. Na de takala kapa egana masigi upolai. Mega mani rupana runtu. Engka usu barelle patutu keranna. Engka to cari-cari to do aju. Iya mega runtu di kapal lacakna WC-na. La ilaha illallah. Ne salana tu ye, pa YouTuber ri. Iya. Ero cerita de na, dan saya kemana-mana selalu ceritakan ini. Tabayangkan iko di kapal lacakna WC, Pak. Na idi kottemiki, de ni bu biasa tettongi, Pak. Na tu mi maddengke, na katu di kapal lacakna. Iterpaksa ditokkai pintu e. Aja no perhati, tepaham atu lettu pi bolata, tacoba-cobai. Napa ko to teme, taniana ya irita. Turiro to, jagai. Tania apa to? Jadi tabe apa le to pernah kawita WC na masigi ta? Tapaccingi, Pak. Arengngi tau tawajai jena. Dena wedding iti pake ikhlas, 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 ikhlas. Iko nai. Makana acca makkeda ikhlas digaya anre. Yala metto pasarero. Dena sessumi makkeda sicami bisse selesai. Cabanna patta sicami bisse na selesai. Iyapa. To, tapi de assosso. Apalagi ko timi-timena makkunrai, Pak. Uwe. Oh, bola memang ni. Tabe buta dampeng ka makkunrai mato makku. Makkunrai mato beneku. Masengngi meto timena makkunrai. Ibu pernah belajar fikih? Siapa yang dari pesantren di sini? Eto, yang dari madrasah. Di madrasah itu kelas 1 sanawiyah belajar fikih. Fikih syariah. Di situ ada pelajaran pertama, tohara, toh? Tohara ini terbagi-bagi. Air yang suci dan mensucikan, air kencing, najisnya seperti ini. Iya ko makkunrai natemei ro siddie pakeang, ipake massempajang, natemei, na depa nanre-nanre, itu cukup, apa, harus dibersihkan, dibissai, Pak. Tapi ko orane cukup dipercikkan. Itu sisalana, no? Pak magi, sing itu teh. Tania makkeda itu fikih, Pak. Itu. Jadi minta tolong ini, Pak, na cawe-caweki tauwe, Pak, tu ko masigi macarepa milik umat. Sementara WC-na mall e, wih, paccing paga. Engka metto je tudang koro, Pak, makkui, makkatenni papel, tudang. Lo polangi Pak Sopir ka, aga patudangnge ro, duh. Gaga ceko ke, Pak. Tagajiwi, Pak. Iya, engka masigi pole ko Wonomulyo, wuh, paccina luar biasa. 3,5 juta, Pak, gajinna pappaccing. Sampai naseng Ustaz, lakkenna mi tarima mappaccing, macco benena lollong anak mappaccing. Kenapa? Puas dengan gajinya. Begitu, Pak. Idi passumbangi, assumbang meni je, bawa aja na mupikkiriki. Makku, mega to tu megangngi curitana nasumbangenna. Engka mo rapang ero, engka lalo de nakanubba ko masigi magala mapparotes. Iya maneng nasulaing kampung. Saya minta maaf ini, Pak. Saya bukan keras, tapi kenyataannya begitu. Itu. Jadi oleh karena itu, insya Allah, mudah-mudahan masjid kita ini di-manage dengan baik, sehingga mulai dari masuk di WC dan sebagainya selalu, insya Allah, mapaccing, tenang dan sebagainya. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Sekali lagi saya minta maaf, Pak, karena de tasicocok menurut pemahaman saya, de tasicocok menurut pemahaman ta. Sekali lagi saya minta maaf. Akhirnya saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.